Gel. Gel. Yok, sıkıntı yok. Bırak bırak. Onları yer bırak. Çok iyi. Buna bir yuva yapalım ya. He? Evet.
hızlı bir şekilde bir yuva çözümü yapalım dedik. Bunları yuvaya koyalım. Gel. Heh, yiyecek o yiyecek. Sana yiyecek. Tamam. Korkma. Ya ne kadar zorlanıyor fark ettin mi? Gel bebeğim gel. Dur sen korktu dur. Gel onu. Taş. Buna yuva yapalım yani. Bir tane. Tahtalardan. Arkadan yaparız. Bayağı kokmuş. Titriyor lan. Korkma. Mama Gözükmüyor getir. ya burada. Mama getir. Oradan kuru mamadan getir. Getir. Şeyin orada, kenarda. Kolay gelsin. Onun kokusundan yer.